Gabi, gabi. Syabangan dulu, syabangan. Berturut dulu. Nanti Paupu, nanti kami panggil. Roma Susun, anak Siakangan. Anak Siakangan. Baik, mudah. Tunggu Dusan. Si nomor 2. Nomor 2. Nomor 2. Iya. Terbalik. Iya, si nomor 10. Nomor 10. Nomor 10. Si nomor 10, tunggu. Si nomor 10. Nah, coba aja. Si nomor 10. Ro. Iya. Betul. Masuk si nomor 4. Si nomor 4. Nomor 4. Nomor 5. Wah, buat besar. Ya. Nomor 5. Ya, masuk. Ya. Nomor 6. Ya. Boru Jakan. Nomor 6. Ayo. Masuk Boru Jakan. Yo. Boru si nomor 2. Nomor 10, Mangarade. Iya, pentas. Iya. Pahopu Bangkuaran, Brian. Pahopu Bangkuaran. Pusian anak Parsada Pahop pusian anak mewakili Pahop pusian anak Pahop pusian anak mewakili Pahop pusian anak ini ya Pahop pusian baru Bisa bor dia. Iya. Nama Ramarangi. Ibu Dona emang boru nami. Boru
poso. Hela nami. Hela. Na mga labor si Tumora. Hela na mga labor si Tumora. Hela na mga labor si Tumora. Pahapu ya kela. Pahapu ya kela. Pahapu ya kela. Nama Ramarangi. Udah lepas ya. Oh udah. Muhammad Muru masih ke dirhamuna tu baru biriso murutuk na hurang. Jadi maulia tema di hamu hula-hula nami rajai Situmorang. Dot hula-hula nami hula-hula na poso Situmorang. Malabo pusu hati-hati nami raja nami di pabenamuna di hami. Nakining nunga di pasatamu boras pir sika nieme namar ludu. Saya marludu matutu panggabean parhorason di pinopar ni nanami na burjon tu akatiki na nangro gomos odol nami tulang raja nami tolu nai natinadikon ni nanamion dang marhashot hadupe asa bongos tangyako datulang anggiat makirap cenadau majo sian na jonok sirokap nito dinasida tulus tangyang ni amu raja nami hula-hula nami ditangi tu hatama tu akatikina nangro disope raja nami molutuk songoni pianon pajalang nami diamu lasmaroni rajai galmi masih wobi raja nami mamerang akapopar namon dak sudat ni napulung nak sesakot palia dak sudah tuh si pasaton nami nak pe si patu pam nami na susadia asa si titi masih opa gulang-gulang pangarahuna tuk songoni pe na tarpatu pahami raja nami amat tadi batama na manggoyi pasu-pasuna Madudu. ope tulang na basa Roma hami manoba-noba hamu lasma rohamuna alai anggo anon dak pola panakokon nami bihamu tu bagas di soma laos pasaton nami songon ukah hobung diadat na sarimatua di nanami di tikyon tuk soni pe pejakonon nami diamu tulang raja nami hula-hula nami amat tari batama na pasikopon salu na di rohamu Madudu. jadi diamu permusik nami Gabi. neng Roma hami lau manoba hula-hula nami baik damang mapangelek nai asa usobahami hula-hula nami
Jadi songonima raja nami sesuai dohot pakadeoto na budari ala no dapola panakoko nami bihamu tu bagas laos disoma pasato nami ukap hobung dihamuna hula-hula nami marga Situmorang par musik nami Gabi man gabi. bae maho musik nao bartusi Gabi. songonima raja nami nabui terbaik kami mabailas rohani rajai martangi yang rajai asa tua katikina nang ro buirope lam sangap pamu patu paun nami jaka adat nauli ope raja nami dono nami masoni dok ni situa tua si titik mainna siopa gulang-gulak pangarahuna tuk songoni pena terpasahatami amat tadi batama namanggoi pasu-pasuna Iya madudu. jalo hamu maraja nami hasahatan nai Maula de mamang boru. Gabi. Macalah surah nami sangap doh hami di bekamuna hula-hula muna marga Situmorang di parsari maton ni naburu nami nunga di pasatamu tu hami tutu imat ringgit sitio suara song dalan ni soba-soba muna lau pasapok kami hula-hula muna asa don nana son hata ni na dua asa pindah kerujur mati to pindah dian mana tu dia hamu mangalak tu akarno satu sima da botak kabar matutu asa don nami tok son hata ni na dua asa biru matuk tibahu binama tu salian horas mahami hula-hula muna majalo tugadana madihamuna rajana perburu nami nama alian song nido nang di pasatamu tu hami ima jabbar nagoki dahor masong hata ni na dua asa tu sanggar marporik tuluang masa tua sidur makan penamu takkero tugebina makan hula muna dihamu parusik nami ala nok sai ulon nami di pasatikon diok na dudu bina tinahu tiu bina tu penuhatan baik damang mas itu tiu pas peru matu hasatani dihamu parhobas nami leo kamu tio Perhatian kepada hula-hula nami Situmorang Pika 6123. suak soninang hula-hula na poso Situmorang 6123 kunci ketinggalan. Pemilik kereta BK 6123 kereta metik kunci ketinggalan. Mohon diminta ke tukang parkir. partikianon upasatayuma tutulang nami Siregar tulang nami Siregar mangarade mamu raja nami Maula tema dihamuna rajani parburon nami rajai marga Simanuk Kalit ope dihita namar dongatu hoparan di oputa toga Siregar boru bere bebere hahaduli nenggolan do boru nenggolan na adong dingananon asarap mahita mangadobi gora-gora ni rajani parborota ala disokono yang bapa gora homa kadongatu uta do boru tanarong dingananon hopasa mabarti kenon lomang gora udurata mau lihat tema apa rasiduli jadi dihita si punguat Siregar si lodong ora sila lisiagian narong di hutaon asara masuk mahita jauh-jauh ni pamurwata naksongoni hahadoli nami nanggolan suaksongoni nang boru nami boru Siregar dohok boru nanggolan asara masuk mahita
romahamu amang romahamu inang asata dopi gokot jauh-jauh ni pamurwata bona suhut si manukalit utima. Jadi sangoni di hamuna raja ni parburon nami raja Simanukkalit nungarade hami amang boru dijolo mana patut dijolo disol dia Hita suton Roma hita manomu-nomu rajai tulakta naburjui Siregar. Permusik nami Gabe mang gabe. alanunga rade aroro ni tulang nami Siregar. Baidangong magodang panomu-nomoni. Gabe. Mundur mata mundur. Boru nami. Jalo abu boru tim. Nabi doan ni tulakta. Mauliate ma tulang na burju kupasatami ma partikianon tuhamuna diulota di manukuto. gabe ma aku mena horas maulate ma di hamuna akar raja ni boru nami raja Simanukkalit dinaung rohami madapok ketokamuna tu tongani bagas muna bagas namarapang namarjualon sigonggom nasa pangisinau takasdo diwana karat tulang muna ima parbuebir sikak ni emena merludu mayatong di tano parserahanon tangyang nami doh pangiduan nami tutuhata anggiak matong merludu di hamuna aka pangabahan merludu ma aka persaulian terlumuwi ma aka pasu-pasu ni Tuhan di pudian ni naboru nami tu aka ari nanaing roh asa birmain napoki bahul-bahul ma pasalongan birma to dimuna saluhuna pinoparni naboru namion terlumui di hamu kana mardonga tubuh luzu-luzu ma atong nang diaka panamota Matutu. jadi songoni ma amang boru asa jolo huatur homa jodiaka napasahaton hatasi gabe-gabe Gabe hatasi tulang. oras-oras jadi ala disodo no angaka boru nami hulia kami majutik kitu aka rezani boru nami dison baik kamu warsor hamu ke rezani amang boru wah aka amang boru dohono muna do Di pasara mahura tulang. gabe mak jadi molate mak jadi tu pasatai mah tu dong tubuh nami nuaing na adong di hutau baik bapak sotik Jadi mauliate ma di luluan nasari matua di hamu raja ni pamuruan nami ngarohami di son naik tulangmu marga Siregar songon manukul-nukuli hapor siamu di naung jumolo di alap tuhata naburu nami di son jadi anggiak ma saluhu na hamu peparan ni amang boru nami naburu nami khususna keluarga besar Simanukkalit dipaninggal hon ni naburu nami di son sayang giak ma maninggal ho tua maninggal ho sanga pon dihamu saluhu na peparanna ditabay dihamu aka pacarian aku meninaw nilehon nai lumobi ma dibere nami natulunay na so dapat rokak dope ima si gogohonota di tuhata marhite tangyakta
asa totong di patongo Tuhan akas las ni roha. Jadi songon ni na tua sidohonokku pinatiko kujur ma di to pinitapian tuktu dia musa luhu na poparan ni na borkon satu sima dabo persaulia. matutu Asa adoras matu adoris ador ni garok pora-pora. Horas ma hamu saluhu na pinopar ni na boru namion. Saluhu na jala torkis gabe mahuamu huhu jala mamora. Jadi songri ma bahasa time ma tuhamu residuli nami torcok kamu pakai tota. Mula tema di dahang raja. Jadi sahak matu hita do semarohata di inuk kuno yang doh di bapakku do semarohata. Di hamuna paneran nami buah dohono muda do di paneran nami sadahata mata ido gabe mbak. Jadi setabi godang di luluan Sarimatua. Di sono aing jongjo no hame akatulang muna di hamu akai lain nami. Terlumubi ma di hamu kerajanya mang boro nami nama raha marangi. Maula tema kerajanya mang boro. Mulai sian na bodari sahak rodi partikianon tung macetak kasdo di tiroi hamuna. Ima diulaun Sarimatua ni naboro namion. Anggiak matong lam ditabay to hatta di amang boro nami namaraha hamarangi akahahi pason. Asanggiak boy dobe mangulahon aka nauli. Tuaka ari naneng ro di ulaun ni aka pinopar ni naborokon. ya betul lang Ditabay madi hamuna kasadani roha terlumumi mapasupasuna. Merhiti-hiti akan naniulan di tangan muna. Tuaka ari nanaeng ro asa tak pula gisi bagading main di dolok ni pangiringan horas jala gabe mahamotong namar hamarangi ai takas do hida hamu marsi bairing iringan matutu jadi songoni ma di hamuna lain nami doho iboto nami saluhuna pinoparni naborkon anggona boron nunga sonang bagaimana di surgo hasonangani hamudo saluhuna akalaiku doho akai botoku na perlu si dohonan nami hata molo dana ninna manang hita sol mana mangulu siat joloma idaun hinauli manang ulini rupana alai molo borhat sarana dua-dua siap pudima idaun hinauli hinadengkan ni ulauni namar lapatan di siak kalaiku terlumubi di leku wapak ni seberayan hona magabe ama jala ibotokku na magabe ina di tonga-tongani keluargaon pos dorohaku naikon boido akan naulina dengkan podo honomu to aka anggimon do akai botomon asa tarida akan naulina dengkan nani ulahon nina borkon uzudi ngoluna adong do padohan nina tua-tua nibuat hautoras bait yang nisopo di balian isena burju marna toras takas mai dapotan aka tupal hangoluan tuaka ari naneng ro matutu alani takas dohonan nami tu hamuna saluhuna lain nami unang adong nama dokon sarupa unang adong madokon ala hodon aha jadi ikon terbuka sia roha makalai kuda pos dorohaku di leku apa ni seberaya dok di botok kuda nang disaluhuna musa akai boto nami nang namar hamarangi do aka bere nami ibe bere nami pos do roh nami naik kodeng gado begeon nami di pudian ni naboron to aka ari naneng ro jadi songoni ma di hamuna aka laiku naso harus sikop do penuaing do ibotokku marhasohotan terlemu bidia kalaiku pos rohamle pasaha tutuhani nani hol sahommi alai adong do padohan na tua nama dokon adong dihamu huli kuling adong do dihami huli adong dihamu anak naso manguli adong do dihami tong boru naso muli alani roham wadapot tonaka bagas di tulang muna radi do akaraja namang boru jadi anggia ma di pasu-pasu tu hatta saluhuna ulota di bagasan sadarion nang tuaka ari naneng ro songonima di tasakabi na bodari di namaria raja
Sapultuluma ulus nanaing pasahaton nami tu pinoparni na boro namion sia pinoparni na borokon risma sudi dapotan parsanggoma ma tu pahop pusia anak parsanggoma ma tu pahop pusia buru parsanggoma ma tu namarhaha marangi parsanggoma ma tu edani na borokon jadi 10 ma amang boro gabe tulang jadi ang gouloso nakalay doa akaito on mangulus ibadah don anggona mangulus itu dimuna amat tade batama tuaka ari naneng ro tangiang nami doho pangiruan nami tutuhata herbang ma tangan ni amat tade batana lawa masu hamuna saluhuna tuaka ari naneng ro tu dia behamu nalau mangula aka siulau mona amin dohono masong opat dohan ini tua-tua asa bagas men naik ni sumur ugat jangama ai ni bodar sai sigat jang umur maha musudi pinopar ni na borkon jala totong ma sidoro pinopar matutu asa pinatik ko huzur men na dito pinitabian manang tu dia behamu mangalak kasaluhuna pinopar ni na borkon tusi matotong dapot akar saulian matutu sahat solu sahat tubutia sahat tutigaras tohoma di rodang di bulan hupa sahat tami ulos nagajang sitor rabu sahat mahamulu panggabian sahat ma tu parhorasan totong ma di pasupatu Tuhan matutu jadi songoni ma amang boro gabe tulang molo dia karam bor kuna maranggi siang gijang arong matikin amang boro na lopa sahatan nami tu hamu karaja amang boro ate molo tu pinopar ni na borokon las maro amang boro gabe tulang gabe jadi ope pade nami Gabe mang gabe. seperti tadi ya dia bangun di gua arong dobe markesri kan markesri paniaran sini kan paniaran arong do paniaran arong mana nah kurang dulu so jadi apa pada nami Gabi. naing Roma hami pasahatun ulos nagajang sidoro rabu tu pinoparni aka naboruko bama godanga alang-alang dairi ma bain Gabi.
Oni maka razani amang boru naboy tarpasahatami ulos na gajang sidorok rabu. Anggi matong mamita mamaso mata na mertua de bata. Gajang mabarita gabe gajang barita horas si jalomuna tuaka ari naneng ro.